أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Къола дина хила волуш волу стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, хьовсийша, бусалба динехь цуьнан болу бекхам хӀун бу. Цуьнгара хьа а яьккхина, човхо а вина, дӀавахийта а ца веза цига. АллахӀ Дала: «فاقطعوا أيديهما», шайн куьйгаш хедадойла аша, боху. И тӀех ирча дацахьара, АллахӀ Дала кхечу агӀор аьлла хир ма дара, тоба де, дохко довла аьлла. Амма АллахӀ Дала кхин а чӀогӀа Ӏазап билгалдаьккхина къола дина волчун, куьг хададойла аша цуьнан аьлла. «جزاء بما كسبا», цо динчун беш бекхам бу иза, оцунна куьг хадо дезар ду-кх. «نكالا من الله», Делера Ӏазап ду и цунна. «والله», АллахӀ, «عزيز», тоьлла ву, «حكيم», хьукумча а ву иза, боху. АллахӀ Дала цхьана хьикматана тӀедиллина ду иза. Адамех къинхетам ца хилла а, я кхечу бахьанина а дац иза, и юкъара, адаман юкъара и дӀадалийтархьама, иза нийса хӀума доцу дела, шен гергахь и ца деза дела, АллахӀ Дала уьш чӀогӀа хила долуш долу таӀзар билгалдаьккхина цигахь. Тахана къоладар боху вайн юкъахь буй аьлчи, вайн юкъахь къоладар боху бу дӀабоьдуш. Шен керта болх бан веана хила волуш волу стеган ахча лачкъо гӀерташ хуьлу вай. Жимма а цунна тӀетовжа агӀо боцуш меттиг нисбеллехь, я кхечу махкара хьавеана стаг валахь, и шен кхералахь, и кхеравина цуьнан зарплата, цуьнан дӀадала дезаш хила долуш ахча дӀа ца луш хуьлу вай, я эшаш до вай, я вай ницкъ кхоччург дийр долуш дукха долчу хьолехь а дуккхах берш иштта бу вай. ХӀинца хийла роликашкахь го вайна, туькан чу а йогӀий, зудчо тухий, хӀума лачкъайо, лавки тӀера хьаоьцу, кхиъ до. Дуккха а хӀумаш ду вайн юкъахь лелаш. ТӀехьаьжча, и стаг къола дийр ду аьлла ца хеташ хила долуш долу и адам а тухий, шен йоцу хӀума хьаоьций, АллахӀ Дела шена оьгӀазвахийтий, къола дой дӀавоьду. Амма АллахӀ Далла гергахь а ирча къа ду иза, АллахӀ Дела реза воцу болх бу иза. ХӀунда бу иза аьлчи, и ша къола дечу замангахь ийман дӀадолуш ду оцу стегера. Ша къола дечу замангахь, я ша цхьана хӀума чу сацош валахь, я ша дӀадала дезаш хила долуш долу цхьана даьхни эцунах цхьа дакъа лачкъа а дина, и дуьззина цуьнан дӀа ца кхачош валахь, къола ма дай и ша дерриге а. И къола деш хила волуш волу стаг а, и къола дечу замангахь а и муъмин вац иза. Муъмин вац бохург хӀун ду? Ийман гӀелделла цуьнан, ийман дӀадаьлла цуьнгара. Ийман чӀогӀа гӀелделла цуьнгара. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Цхьаммо зина дийр ма дац хьуна, ша зина дечу хьолехь а, оцу замангахь ша муъмин волуш. «ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن». Я цхьаммо къола дийр ма дац хьуна, цхьанний хӀума цо хьаоьцур ма яц хьуна, ша и къола дечу замангахь муъмин стаг волуш. «ولا يشرب الخمر حين يشربها». Я корта бахош хила йолуш йолу хӀума цхьаммо лелор ма яц хьуна, ша и лелочу хенахь а, «وهو مؤمن», ша муъмин волуш. Ма доккха хӀума ду иза, бусалба вежарий. И болх беш, и зина деш хуьлийла иза, къола деш хуьлийла иза, малар молуш хуьлийла иза, оцу хьолехь цуьнга валар дагӀахь а, ийман доцуш лийр ву те иза аьлла, цо кхерам бу-кх цуьнгахь. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муъмин волуш, и болх цо бийр ма бац. Цундела бусалба стаг чӀогӀа Ӏалаш вала везаш белхаш ду и, сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай оцу балхах. Ткъа таӀзар, оцу къола дина хила волуш волчу таӀзар, бусалба динехь билгалдаьккхина хила долуш долу таӀзар хӀун ду аьлчи, «تقطع يد السارق اليمنى», дуьххьара цо къола динехь а, бӀаьа агӀо куьг хадор ду цуьнан. Цул тӀаьхьа шолгӀа цо къола динехь а, хьаьрса ког боккхур бу цуьнгара. КхузалгӀа цо къола динехь а, хьаьрса куьг доккхур ду цуьнгара. Нагахь санна доьузалгӀа цо къола динехь, бӀаьа ког боккхур бу цуьнгара бохуш, оццул чӀогӀа бусалба динехь а шога таӀзарш ду къола дина хила волуш волчунна. И къола да а дина, и къайла а вер ву, и цхьанне гучу а ца вала там бу, амма АллахӀ Делан Ӏуьналлех вер вац иза. АллахӀ Дела хӀумма къайладийр дац цо. АллахӀ Дела ву тӀехӀоьттина Ӏаш хӀоранна а. И къола деш хила волуш волчо шена беш хила болуш болу бохам хӀун бу, ша цхьанне гучу ца валахь а, Эттий а неӀалт хилла цунна. Шена неӀалт аьлла ву-кх иза. Хьенан маттехула ву иза? АллахӀ Дала неӀалт аьлла аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «لعن الله», АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх. НеӀалт аьлла-кх «السارق يسرق البيض», хӀоъ бен дацахь, и хӀоъ лачкъийна хила волуш волчунна АллахӀ Дала неӀалт аьлла боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ويسرق الحبل فتقطع يده». И хӀоъ лачкъийнера аьлла, шен куьг даьккхина хила волчунна неӀалт аьлла АллахӀ Дала. Я шаьш цхьа муш, охьабиллина хила болуш бу муш. И муш лачкъийнера аьлла, шен куьг даьккхина волчунна неӀалт аьлла АллахӀ Дала. АллахӀ Делан неӀалт боху иза доккха хӀума ду, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай иза балхах. АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвахана боху бу иза. Вай даккхий къинош дуьйцучунна элира, и даккхий къинош муьлхаш ду те аьлчи, АллахӀ Дала неӀалт хьахийна, АллахӀ Дела оьгӀазло хьахийна, АллахӀ Дала жоьжахатенца бекхам бийр бу аьлла, иштта билгалдаьккхина хила долуш долу къинош, уьш даккхий, тӀаьхьа даккхий къинош ду элира вай. Царах тоба а дина, дохко вала везаш, чӀогӀа АллахӀ Дела оьгӀазвуьйлуш белхаш ду уьш. Къолу до. Нехан хьакъ сецадо, цул тӀаьхьа ши куьг ойбе Деле доӀа до-кх. АллахӀ Дала жоп лур дуй те цунна аьлчи, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала жоп лур дац цунна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа къонах хьехочу хенахь дехо хьадис дора. И къонах вуьзна Делан Элчано: «الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء», тӀехьаьжна, АллахӀ Дала шена жоп лур ду аьлла хеташ хила волуш волу и стага шен ши куьг ойбу-кх боху цо. «يا رب، يا رب», бохуш, шен ши куьг ойбе Деле доьху цо. Амма: «ومطعمه حرام». Цо диъ хила долуш долу рицкъ хьарам рицкъ ду цунна. «ومشربه حرام», цо мелларг хьарам ду. «وملبسه حرام», цо тӀедоьхна хила долуш долу духар хьарам даьхнех доьхна ду. «وغذي بالحرام», хьарамчу кхиъна ву иза. «فأنى يستجاب له», оцунна Дала жоп муха лур ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела къола деш хилчи, оцу АллахӀ Дала жоп луш дац къола деш хила волчунна. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأنى يستجاب له». АллахӀ Дала муха лур ду цунна жоп боху. Дика ду, къола деш хила волуш волу стаг хиъна вай. Нехан гӀой листехь дина хила долуш долу цӀенош чуьра батарейкаш дӀахьуш ву цхьаъ, масалан. Я кхидерг деш ву вай, дош дерг ду шуна. Тхов кӀелахь чара а ца юьтуш, цхьа а хӀума а ца юьтуш, наха хьадуьйшуш хила долуш долу хӀумаш ду уьш. И бох беш хила волуш волу стаг, и шена гича, и къайлаван везий те аьлчи, и къайлавар хьарам ду цунна. ХӀунда аьлча, цунна, цо латийначу къах цхьа дакъа хир долуш долу дела. Иштта Ӏеламчу наха дуьйцу: «وأما إذا رآه يسرق مال زيد». Масалан, хьенехан цхьа даьхни лачкъош хьуна цхьаъ ги. «فهل يجب عليه إخبار زيد بذلك أو ستر السارق؟» ТӀаккха и хьайна гича, и даьхни долуш волчуьнга хьенехас, и хьан хӀума лачкъийна хьуна ала деза те, я и лачкъош хила волуш волу стаг къайлаван веза те аьлчи, иза Ӏеламчу наха боху: «الظاهر أنه يجب عليه إخبار زيد». Тоьлларг а, Ӏеламчу наха толийнарг а, оцу хьенехана, оцо хьан даьхни даьхна хьуна аьлла, гучудаккха деза боху. «وإلا», нагахь санна цо гучу ца даккхахь, «كان معينا للسارق», и къола дина хила волуш волчун цхьа гӀо дар агӀо бу цигахь цо беш санна, хӀунда аьлча и цо хьулвеш волу дела, цо цуьнан накъосталла дар санна хӀума ду иза, цундела цуьнан я къа хир ду цуьнан, цхьа дакъа хир ду цуьнан иза къах. Ткъа веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀун боху: «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Шегахь къа долуш долчу хӀумангахь цхьанне гӀо ма делаш, аша вовшах гӀо ма делашний. Нагахь санна и шега къа долуш болу болх балахь а, тӀехь гӀо, накъосталла ма делашний. Иштта мостагӀалле долуш долу, мостагӀалла дужур долуш, я шегахь мостагӀалла долуш долу хӀума делахь а, тӀехь гӀо ма делашний. «واتقوا الله», шех кхералашний оцу балхах, боху АллахӀ Дала. Оцу вовшах къа долуш долчу хӀумангахь накъостий хиларх шех кхералашний. «إن الله شديد العقاب», шен Ӏазап чӀогӀа долуш ву шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела оцу аятангахь АллахӀ Дала дукха чӀогӀа кхерам белла-кх хьарам хӀума деш хила волуш волу стаганна накъосталла дар. Дешца накъосталла дойла ахь цуьнан, я хьулвойла ахь иза, даже иза юкъадогӀур долуш ду. Цундела и стаг къола деш валахь а гучуваккха веза, и къайлавахийта ца веза. Дика ду иза, къола дина хила волуш волчо тоба муха дан деза? Цо хӀун лело деза те аьлча, иза хьакъ ду вай. ولا تنفع السارق توبته. Оцу хӀума лачкъош, къола деш, нехан хьакъ сецош хила волуш волу стеган тоба къобал хир дац хьуна, цо мел чӀогӀа и дичи а, إلا أن يرد ما سرق, ша лачкъийнарг, и шен хьакъ дайна дӀадаллалц. И дӀадаллалц цуьнгара тоба къобалдийр дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала шенийла, шен лайна юкъахь доьжна хила долуш долу къа гечдеш ду, амма адамийн хьакъ цу юкъахь далахь, и адамийн хьакъ дӀадала дезаш ду. فإن كان مفلسا تلك من صاحب المال. Нагахь санна цхьа хан яьлла, цул тӀаьхьа хьан аьтто дӀабаьлла, хьо гӀелвелла, хьан кара хӀумма дац хьайн стагана дӀадала. ТӀаккха хӀун дийр ду хьан, тӀе а вахана оцу стагана, иштта цхьана хенахь иштта хьуна зулам дина аса, и даьхни суна къинтӀера а валий, гечдахьара ахь ала дезаш ду-кх. وإن كان قد سرق من رجل, нагахь санна цхьанна цо къола динехь, منذ زمن, уьш цхьа цхьана замангахь цхьа хӀума лачкъийна цо. Оцу хьокъехь хеттарш дукха ду, хьанехе бунчу котамехь хьийра аса хӀун дан деза олий ду. Я кхин цхьа цумехь хьийра олий, ша жехӀил волчу хенахь, шегахь ийман доцучу хенахь, лелина хила болуш болу боху, цул тӀаьхьа ша дине а вирзина, ша хӀун дан деза те олий, хеттарш доккху вайн, цуьнан дика жоп ду хӀара. Цхьана хенахь, цхьана заман чохь къола дина хӀокхо. Юха цул тӀаьхьа тоба дина хӀокхо. تعذر عليه أن يجتمع فيه. Юха иза къонахчун тӀе нисвала аьтто бац хӀокхунна. لأنه لا يعرف, я и дага ца вогӀу хӀокхунна, я и мила ву ца хаьа хӀокхунна, أو لا يعرف مكانه, я и мичахь ву ца хаьа, أو هو ميت, я велла иза, масалан. ТӀаккха цу хьокъехь хӀун дийр ду те аьлча, цхьаболу Ӏеламчу наха иза цхьа некъ белла цигахь. يتصدق عنه بقدر ما سرق منه, ша цунна лачкъийна хила йолуш йолу хӀума, оцун барамехь оцу стеганна и дага а лаьцна, цунна тӀера сагӀина, цхьана мискачу нахана сагӀа лур ду цо аьлла. Амма, وهو ضامن إن اجتمع فيه يوما من الأيام, нагахь санна, цул тӀаьхьа хьакъо иза хьанехана ша, масалан, цхьа хӀума яьхьа хила волуш волу стаг, цул тӀаьхьа тоба дина ша нисвеллачул тӀаьхьа, юха и шен хьакъ дӀадала гӀерташ вара, и мила ву ца хаьа, мича ву ца хаьа, дага ца вогӀу хӀокхунна, масалан, хьакъо и даьхни дӀаделла-кх цунна тӀера сагӀина аьлла. И ният дина, хӀокху Ӏеламчу наха бохучунна тӀе а доьжна, тӀе а доьгӀна. Юха цул тӀаьхьа иза къонахчун муха Далла тӀе нисвелла хӀара. Юха и кал даьллачохь, хьакъ деллачохь, хьуна билгалделира-кх, хӀокхуьнан ша и лачкъийна хилар, хӀокхунна тӀера сагӀина делла хилар, сагӀина а делла хӀокхо иза. ТӀаккха хӀун дан деза хӀокхо? Юха иза къонахчун ша тӀе нисвеллехь, оцу стагана дӀадала деза-кх цо и. Дуьххьара делларг сагӀа хир ду цунна, нагахь санна и тӀе нислахь. Цундела, бусалба вежарий, иза адамийн хьакъ иза доккха ду, цунах Ӏалашдала дезаш ду вай. Къола деш хила волуш волу стаг къайлавайта бакъо йолуш дац-кх вай. Цундела къола деш стаг валахь, и сацо веза, нахана вовзийта веза иза. Къола деш хила волуш волу стеган бекхам чӀогӀа чехка бу. АллахӀ Дала беркат дӀаойбу цунна. Ша лелош хила долуш долу кхидолу хӀуманашкахь беркат дӀадоккхуш ду цо шена. Шена зен деш ву иза. Шена эшам беш ву иза. Нагахь санна и стаг къола деш валахь, цуьнан доьзалхочунна, цо я къола деш дуй хаахь, цуьнан доьзалхочо масал эцарций, шен доьзалхой талхош ву иза. Нахана юкъахь къонах хила бохуш хила йолуш шен цӀе йойуш ву иза. Къонах хетар вац и нахана, цул тӀаьхьа фасикъ ву аьлла цӀе а йоьду цунна, Ӏасин ву иза аьлла цӀе а йоьду цунна, АллахӀ Далла Ӏеса ву иза, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларх дӀаваьлла стаг ву иза аьлла. Цхьана къонахчо дуьйцу, ша иштта йохк-эцар лелош стаг вара ша боху. ЧӀогӀа Делах кхоьруш цхьа дика стаг хилара, Далла Ӏибадат деш стаг хилара, иштта АллахӀ Дала чӀогӀа тамашийна боху, тӀаккха гайта а гайтина кхухуна. Цо хӀун деш хилла, иштта цхьа махкара хьа а оьций, аьтто болу хьол долчу хила йолуш йолу махкара цхьацца юург, мерг а оьций, уггар цхьа гӀийлачу махка а воьдий, цигахь дӀаюхкуш хилла цо иза, амма цигахь мацвелларг, хьагвелларг, тӀеюхам йоцуш хила волуш волу стаг, цунах и шен даьхни а, и вузош хилла цо, цунна тӀе духар дугӀуш хилла цо, чӀогӀа сагӀа доккхуш стаг хилла иза. ТӀаккха цуьнан накъосто боху, иштта сагӀа доккхуш стаг вара иза аьлла. Оцуьнан са яла мичара йолу те, цуьнан са муха хуьлу те цо лелочух аьлла, оццул и даьхни мискачу нахана дӀадоькъу стаг вара иза, амма хӀетте тӀаккха а де чӀогӀа хьал долу стаг вара иза аьлла, цунах иштта агӀонна тӀехь и хьехочу хенахь, и стаг хьехочу хенахь, цуьнан накъосто иза а хьахийна цуьнга. АллахӀ Дала беркат деш хилла-кх. АллахӀ Дала беркат деш хилла-кх, рицкъ луш верг АллахӀ ма ву. Вай беллачу тӀехӀиттина малайкаташ ма ду. Хьуна тӀехӀоттийна малайкат ма ду, ахь сагӀа массаза ло АллахӀ Деле доӀа деш: «Я АллахӀ, кху дӀаделларг меттахӀоттаде ахь. Я АллахӀ, хӀокхунна беркат де ахь, даьхни тӀело ахь хӀокхунна», – бохуш, доӀанаш деш ду и малайкаташ. Цундела къелуш ца хилла-кх иза. Цо дуьйцу, цуьнан дийцар ду хӀара. Цхьана денахь шен дуург, мерг, массо а ма шен эмкалш тӀе а доьттина, шен къоьпалца а оцу махка дӀавоьдуш вара ша. Цигахь цхьа боьра бара, цхьа меттиг яра, дукхах болуш болу нах эцу дехьа бовла ца бахьара. Амма эцу дехьа ваьлча сиха дӀаса а валуш, иштта меттиг яра иза. Оцу дехьа велира ша, сиха юхаван везаш хьалхаветтина. Иза дехьа волчу замангахь أوقفني لص فجأة, цӀеххьана къола деш хила волуш волу, нахана тӀелеташ хила волуш волу стаг, даьхнаш хьадохуш хила волуш волу стаг, и дуьхьал дӀахӀоьттира шена. Ша вара, шеца цхьа а накъост вацара. ولا أملك أحدا بجانبي, шен цхьа а лай воцуш, ша иштта вара ша цигахь. Цул тӀаьхьа цу къола деш хила волуш оцу стаг ша охьавелира. Охьа а велина, шен тур хьа а даьккхина, шен вортал тӀеделлира цо, хӀинца ша хьо вуьй аьлла. سوف أقتلك وآخذ بضاعتك. ХӀара хьан даьхни хьа а оьцур ду ша, хьо вуьйр ву ша хӀинца аьлла. Юха стага элира цуьнга: خذ أي شيء تريد, хьайна луург кхунна хьаэцахьара ахь. فقط اتركني أعيش, делахь ваха витахьара ахь ша. Ша вен ца вуьйш, шен даьхни хьа а эций, дӀагӀахьара аьлча, оцу къола деш хила волуш волу стага элира: لا, аьлла. ХӀан-хӀа, цуьнан гӀуллакх хир дац аьлла. Къола деш хила волуш волу стагана елла хӀума ца еза. Къола деш хила волуш волу стагана лачкъо хӀума еза. سأسرق بضاعتك, шена хьан даьхни иштта хьоьгара хьа а даьккхина, лачкъо лаьа шена. وسأقتلك, юха хьо вен лаьа шена аьлла. Юха тӀаккха кху стагана хиира, и ша билггал вен валлий, чӀогӀа Ӏеса стаг вуй, вон стаг вуй хиира цунна иза. Адам деза хьа сагатдеш воцуш, чӀогӀа вон стаг вуй хиира шена. ТӀаккха ша элира цуьнга: «Ша цхьа дехар ду хьоьга», – аьлла. «Ша цхьа дехар ду хьоьга, шен жимма хан лахьара, шен дехарна жоп лахьара», – аьлла. «ХӀун ду иза?» «Хьайна луург де а, ша собар до хьоьга, хьоьжуш Ӏа ша, хьо вала ма ваьллинехь, ша хьо вуьйр ву, хьан даьхнеца ша дӀагӀур ву», – аьлла. «Шега ламаз дайтахь», – аьлча, «де хьайн ма-тов ламаз. Амма хьо мел чӀогӀа ламаз дечи а, ахьа мел чӀогӀа доӀанаш дечи а, хьо сох кӀелхьарваккха стаг вац хьуна. Хьайна луург де а», – бохуш, кхаьр дара иза, боьха стаг вара иза. «Дика ду, шега ламаз дайтахь», – аьлла, меттахь и ламаз дан дӀахӀоьттира, Делан гергара стаг вара. Цо ша ши ракаӀат дина, ша сужудехь а волуш доӀа дира цо. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثروا الدعاء». И лай, оцу АллахӀ Далла уггар герга волуш волу меттиг, иза и сужудехь волу хан ю шуна. Ша сужудехь долчун доӀанаш дукха делашна аьлла, оцу хьадисан тӀе а доьгӀна, сужудехь а волуш, оцу дика стага доӀа дира. Кхаа декъе дийкъира цо шен доӀа. Цо элира, хьалхара дакъа: «اللهم إني أسألك بنور وجهك الذي ملأت أركان عرشك». Я АллахӀ Дела бохуш, АллахӀ Деле хьеставора иза, хьан нуьрца, хьан стигала Ӏаршнаш, Ӏарш сел яьккхина хила долуш, нуьрца доьху ас хьоьга бохуш, АллахӀ Далла хьесталуш ву иза. ТӀаккха иштта хаза юьхьиг дӀа а йолийна, цул тӀаьхьа оцу АллахӀ Дела еза хила йолуш йолу цӀерашца дийхира цо: «يا مجيب المضطر», хӀай гаттавелла хила волуш волчо хьайга дехча, жоп луш хила волуш волниг. Ас доьху хьоьга, хӀокхух со кӀелхьарваккхахьарахь аьлла, шозлагӀа и дакъа дара. КхоалгӀа дакъангахь, иза доӀангахь цо элира: «يا مغيث أغثني», ай арца волуш верг, арца валахьара хьо шена аьлла. Ай арца волуш верг, арца валахьара хьо шена аьлла, кхузза иза а олуш, и доӀа дира цо. وقبل أن يكمل الدعاء, ша и сужудехь а волуш, ша и доӀа дина волуш волуш, цхьа чӀогӀа чехка, кхин чехка йогӀийла дуй те аьлла, чехка йогӀуш говрийн гӀовгӀа хезира шена. Юха ша хьала а гӀеттина, салам делла, ша дӀахьажа веллачу хенахь, чӀогӀа чехка кхаьхкина йогӀуш говр яра, хӀара къу шен вортал тӀе тур диллина Ӏаш вара. Оцу говре тӀехь юьхь гуш йоцуш, цхьаъ вара и говр лаьллина вогӀуш, шен бӀаьа куьйга айбина тур долуш. ТӀаккха и мила ву те аьлла, цунах цецваьлла воллуш хӀара шен ворталш тур диллинарг иза а волуш, и хӀумма дан кхиа ца волуьйтуш, оццул чехка веана, шен тоьхна оцу къунна корта дӀабаьккхира цо. Цул тӀаьхьа цо ша кӀелхьарваьккхича, ХӀокхо а Делан гергара стаг а, дика стаг вара, Далла Ӏибадат деш а хилла волуш вара, сагӀанаш дохуш хилла волуш вара стаг. Цо хьала а гӀеттина, иштта и стаг мара а воьллина, цуьнан бат яьккхина, цо: «Дала беркат де хьуна, Дала диканца бекхам бе хьуна, ма кӀелхьарваьккхи ахь ша хӀокхунах, ша вен гӀерташ ма варара, хьо мичара ву, хьо муьлхачу латтера ву?» аьлла хаьттинчу хенахь, аса АллахӀ Дала цуьнан бина караматех цхьа карамат ду хӀара, вукхо элира: «أنا ملك», ша АллахӀ Делан малайкашех цхьа малик ду ша аьлла. «من السماء الرابعة», доьалгӀа стигалара охьадеана малик ду ша аьлла. Цу волу стигаланашкахь малайкаш ду. ДоьалгӀа стигалара охьадеана ду ша. «دعوت بدعائك الأول», ахь дуьххьара доӀа дечу хенахь, «وكنا نستمع إليك», стигалахь мел долуш долу малайкаш ахь дечу доӀане ладугӀуш дара. «وفي دعائك الثاني ترجيت الله», ахь шозлагӀа оцу доӀангахь АллахӀ Деле сатесира ахь. Оцу хенахь стигланаш егийра хьуна. Ахь кхузлагӀа: «يا مغيث أغثني», орца волуш верг, орца валахьара хьо аьлла, АллахӀ Деле ахь дехча, стигалахь мел долуш долу малайкаш АллахӀ Далла хьалха хьастаделира хьуна, шаьш-шаьш хьуна гӀо дан охьадаийта аьлла. Ша оцу малайкашна тӀехь тола а тоьлла, АллахӀ Дала бакъо елла, иштта хьуна орца дала даийтина дара ша, иштта малик ду ша аьлла. Иштта тамашийна белхаш нислуш хилла-кх цхьана дикачу нахана. Шаьш дехна долуш долчунна АллахӀ Дала жоп луш, хӀунда аьлча АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, сагӀанаш луш, АллахӀ Далла Ӏибадат деш, уьш цӀена хилла дела, АллахӀ Дела орца волуш хилла царна, АллахӀ дина хилла долуш долу доӀанаш сиха жоп луш хилла царна. Иштта царах тардала гӀерташ, Дела реза воцу хила долуш долу хӀумнаш вайгара дӀадаха гӀерташ, хьарам долчух Ӏалашдала гӀерташ нагахь санна, вай тӀехь къахьегахь АллахӀ Дала ши куьг хьала ма эббинехь, жоп луш а, иштта вай дӀахӀуьттур долуш ду, бусалба вежарий. Амма вай дуккха а сакхталлаш ю вайгара дӀаяха езаш, дуккха а цӀандан дезаш дегнаш ду вай. ТӀехь само ян еза вай хӀора а, АллахӀ Дела реза воцурш дерриге а вайн массарна а дойуш ду-кх. АллахӀ вайна реза воцу хила долуш долу хӀумнаш вай лелийча а, вай аьлча а, вай ладоьгӀча а, ша дерриге а вайна хаьаш ду. АллахӀ Далла вайгара дезаш хила долуш долу хӀумнаш, уьш а вайна хаьаш ду-кх. Бакъо билгалйина вайн Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харцо билгалйина. Бакъо хаьржина хила волуш волниг дуьнен чохь ирсе хир ву иза, кхана долчу къематдийнахь юьхькӀай хир ву иза. АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш, АллахӀ Далла дуьхьал гӀур ву иза. Амма тахана дуьне бен гуш доцуш, эхарт дицдина, АллахӀ Дела вицвина, хьарам хила долуш долу белхаш, уьш хьалха а даьхна, Къуръан-суннате букъ тӀехьа а тесна лелла хила волуш волниг, иза АллахӀ Далла хьалха юьхьӀаьржа хир ву, дуьнен чохь воллуш а АллахӀ Дала бекхам бийр бу цунна. Сийлахьчу АллахӀ Дала баккъалла а хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен дин дезар лойла вайна.